Бастагы учуталларын өймөгөн улуугун бычуттаак олохтоого тыыл бетерээне Российская Федерация Сахар Республикадин үтүүлээк учутала үөрэгри туйгуна үөрэгтээн системетин бычуттаак бетерээне Елена Петровна Попованы тоғуғын сағын толар өбілуйдәк күнінен истинник әғарделейлер, әтіктір кейлергер бұқырды кәтәлер. Өр сылларға алын сүйе қосколадын ұчуталынан үті собастақты көлелі әбітін. Карачан үйрен әтчілергер бастың ұчутал, иелі амарақ сығыннақ иді әтчетін. Кірджары білімекке ұғынлық олар орғыр, үті дұрубиялақ боларғыр бағарауыттен үтіні түстілер, тұхынча 963 сыллағы маңнайғы үйрен әтчілері. Barammat qoramot banari daq sirni taq bagabın dolar ipot bastingin ratas bari agamın ay xallir dolar idoq tusquga uya yerepte uchu tallu bayba adar ichir bayan tam marchimna sirah Өтіктір кен тұттар аға бағылықтарын кергенен ағаларын әйелерін ғорны ұлығын бәржігістәк нәйлігін бочуытта олықтығы Сахар Республикат Университетін үтілі құлығыты гражданскай келбен білі қағайына РСФСР Университетін тұйғына ССРС Дубакқа мастыры Семен Спиридонович Исааковы ағуғын 5 саан тұл бұтынан ететік істіңнік ес сүректеріттен әғаддалилер ұру әйқалтыларынан ұлыр. Энтеребит улускар республикагар дуобат спордун сайынныриге кырата соок кылаты келлер беккен, дойдун нагарадалары да жонун сергең да туулуллар. Келер кенчер айтчыты ийтиге үйретиге, үйен арен келе соок үлелен камнан келбетин, жиекергенгер амарак сыгынын, олоққа бай көрүүн көрүү яғын бейхе мәлджи қолобур болар. Бейге игінен кен туттабыт, таптыбыт, ытыктыбыт. Тапталлаа хагабытыгар, эхэбитигер, кытаанак дурубияны багарабыт. Оголорун сиендерин сылаа сыяндаргыр гуттанан, үйэн ухаатын диэн алгыспытынан ыбыт дийлер, киэн туттар кейлергер тапталы, макталы кытта, кергене оголору, кийте, сиендере. Сунтар ұғын көлігер оларор иелерігер, әбәлерігер, қос әбәлерігер, педагогическай үлі бетерәне, ұчуталлар ұчуталлара, сәрі сылларын оғыты Евдокия Григорьевна Наумоваға. Ауғын 5 сағын толар күнінен әғарды әгелкетін әтәлілер алғыз бастыңынан ұйылар. Күн сірін көрдір бүт иебет, майғылақ маңыда, үліхет үтуеті, жекерген әргейер кейіне, сыластығына. Барыбытың бір сетімге, бір долғыңға тұтар ұтық кейбет. Кері сәбереті кәқтебәкке, чағарыр саңата оларай баққа, бігіні өрді олығы күтті тәңге қардығылыр. Күнді кейбет, еріме жағар тиян өрі көті, өлер сырыт, ай, тұт, Чугас жонын таптала, өреппі тоғыларын мақталлара, бойдың жонын ақсабат кәхімнеті күйіскер күйісептен, қарысқал болуынден алғыз бағын сұйылылар оғылары кейіттірі, күтіеттірі, сиеннірі, осиеннірі, жокускайттан, ленскайттан, сұнтартан. Тәйен сұлжамын, тәйбәта күндәр бәр, Дойдым жануын буламын, жалланамын үйәрәбін. Келілердін мен көрсәр, иня қалғын тік кере. Қой оттақ өн қачам,
Nağıl qatın fikkere Doydum jana duha bar Anyal kurdu kılcıttar Ақтан туақтан көрісір бір ағам иям көрдіктар. Дайдым жана дуа бар, айнал күрді кел жыттар. Ақтан туақтан көрісір бір ағам иям көрдіктар. Әрдәлі сі жаяр, İstin çugat mi çer dere İlge alaf tasir datin İlce kalbit kurduktar Çerdek ve boy it istarın İga tutan turdak pina Terit borun uğutan İti kamar kutular Doydum jana duha bar anyal kurdu kel jıttar. Aktan tuaktan körüsör bir ağam iyam kurduktar. Doydum jana duha bar anyal kurdu kel jıttar. Aktan tuaktan körüsör bir ağam iyam kurduktar. Teleyen sılcamın Teyda tak günler ber Doydum canun bulamın Jallanamın üyere bin Kililer din migin körüsör İnya salgın tik yere Toy otok ön koçam Nağıl qatın fikkere Doydum jana duha bar Anyal kurdu kel jıttar Aktan tuaktan körüsör bör Ağam iyam kurduktar Doydum jana duha bar Anyal kurdu kel jıttar Aktan tuaktan körüsör bör Ağam iyam kurduktar Tapdallah iyelerin ağaların uusaldan uluğun önör neyliğin oluq doktoru Вера Петровна Атласованы онна Николай Михайлович Ушницкайы ғыл болбуттыры үйен арда хүмілейдерінен онна ағаларын ағуын бес сағанын ететік істенлік әғаддалейдлер, үйріні күсетер сүреған маннеттар ерек тұллар әтелдер. Әге тоққат әтәңнәммет, тапталғытнан, көмнегітнан, атақпытығар туран ғыл болан оғылынан ұруғыланан әтәңгі олары бұд. Оғын жолла құлықтынын, жонға сәргеға тұқтанан, үйелі ақса асқытығар тейбік кетінен кен тұтты бұд. Өссіді оғынның сиенлерге тапталдырғар ұйдаран әтәңгі сүджаргытығар бағары бұд. Дейін кәрәне кәрәлілер оғылыры намтан жүкускайттан ғорнайттан бұрығынтан өнөрттен Атласовтар Махнашевскайдар Борисовтар Партнягиндар. Анабыр сасқылағыттан түріттәғ үйәе білі ұлығын батылу нәхелеген олықтағы Зоя Семеновна Дмитриеваны сүйіқті бәлірі сүгірген тұран 7-15 сағын толбыт жоғын маңы күнінен етейтік істігіндік әғірделейлер тапталлақ кейлергер күн сірін бары үтеудін кәретін анылылар. Олық қанлық дәтігенігер саппағыр бат санағын, кәлер кәскілгер біге әрелген, кәрені кәрәқсейір, үтінік сетер үгәскен, саяғаз өрінен майғығын, амарақ ағыныгас санағын, үтчон-чоның қолығыр оңысты бұд, әйегінен кен тұтты бұд. Сақал мағын күрді қытанақ дару бұяны, ұғын жылық олығы бағара біттен әтелдер, кергені Василий Данилович оғылыры сеннері, қос сеннері, кейіттері, күтеттері, аймақ біле жонныры. Yeah.
Күнді әжейдерін ұсалдан суоттутын чүрапчы бақсытын бочуаттақ гражданина Сақа Республикетін Россия дұрубетін қарыстығылын тұйгына Сақа Республикетін өтелек бұраға ұсалдан ұлығын дұрубетін қарыстығылын бочуатта өләйті Сақава волейболға бочуатта мастыра дегеттер спортсмен Сақа Республикетігір спорт арас көріңер күйлақ призер Россия бетерәнерге чәпчік атлетикаға чемпионы Екатерина Павловна Савинаға Сеттун саантул бут керебеле күнүнен истин ейле хехере хагаддевитин уруйда калгыспытын тердер битин көңүллән ден истин илҗеттерин ыталлар. Эҗи битин мәлҗик амнила хүлеһе толох калгаларын өйдүр тулурда сымнагас майгылар кибытынан үрдүктүк сыналы бут онна мактанабыт. Таланыл бут эмчите дегенен күн бүгүнгө дере үрдүк таарылакты күлелий сынжергенен кен туттабыт. Оголор гарсиендергер дурда какка күйүс кеме өрелле хәркин Тапталлах ие әбе булығын. Жоллоқ чеген бұл, кен тұттар таптыр күнді кейбеден өтіні түстілер, уала кейіте сенлері бірге түрі өттірі жүгас аймақтырап. Таттыл ұғын ұтык көл селенетін бачуаттақ олықтығым, күндітік саныр кергенін, ағаларын, әхәлерін, Российская Федерация Изжалы Министерствәтін бетерәне Николай Никифорович Слепцову 75 сағын толбыт үбілуінен істің әріқ тылларынан әғірделейлер, қалғыстарын өрен толғуян тұран анылар. Эн олоқкун ситихилек үлэгин, эйгиз майгыгын, аяр тутар ураты жогургун коловоронгостабыт. Багарыбыт эйгэ эстибет эрчиме, өссө дөркемге чеген чепдик сылжаргар, кыржар билмекке ухунну колорургор, үйрүү көтүү аргыстаах чоллоқ боларгар алгыс тылбытын этебилгиллер. Николай Никифоровичка кергене оголоро кейиттере сиеннере онна аймактара тааттаттан мени хаңыластан чурапчыттан өлөнтөн.
Сахар Республикадын өтөлөк артисттары, Сахар Республикадын народный артисттары, Российская Федерация искусствотун өтөлөк деятелдери, Сахар Зирин комсомолун премиятын лауреаты, Нюрбалугун почётта гражданина, кейиттергер Изабелла Васильевна, Онна Балатына Юнускай атынан государственный премия лауреаты, Кебеи улугун Онна Бастыкүл үчүн нелегин почётта гражданина, Анатолий Павлович Николаевтарга, Кыл болан Алаха жетеримет кыл көмес уруларын жоро күнүнен кебеи улугун бастыкүл үчүн нелегин жана сергете ити истиң агардаларын ыйталлар. Эги иккен сахабыт театра культурата сайдытыгар олоккут үтүө сылларын анаатыгыт. Эгин нигитигер өссө да алгыстак аяр артыктар арыллан истиндер. Чеген чемдек, эдерди эрчимнек, олоктон толору дуугуян этеңге сылжыңден бага санаабыт бастыңын алгыс талбыт үтүөтүн аныбыт. Эгинен кен туттабыттен үөрен долгуян туран агардалырын ыйталлар бастыкүл үчүн нелегин олоктоктору. Өрдөр көрдөм мен түс бүдүн түбө энере эмигин энере эмигин күйдөктөк берекке эриги торатым үрдүгү дабайдым энерен курудук энерен курудук аргыста боламмы Аналы ден жылға ден Бары бит жылға ден Әнмейгін керек күкүдәңе Жылары туаратым, қарыдары ұлларыдым Әнере, әнердәқ, әнере, әнердәқ санғар сыстамы Истиңник саныр тапталла кергенин агаларын ытыктыр эхелерин эбен бытантай улуун кустур бөйлөгөн олоктоого Афанасий Фокович Слепцову ымын сүрбөс күнүгер 6-15 үбүлүйдөк саан толбутунан ис сүрөктөн иен турандагы делиллер баһам бастын бага санааларынан ыйыллар. Күндүк эбитигер багарабыт ыстал дурубияны күн сиргер бар керени үтүөнү Кыржар сааскар куру күйөрү өрөгөйүн эре билергер, уун жоллоо күйөлөк буулар гер.
en ütü süben kamnilak kömön, kaydak dölettan tollu batın, beygini üyerder kınat tır diyen barga maktal bıtın etebet. Oğulurgar siyenlerger kolubur bulargınan kiyen tuttabı diller, eğerdeni kıtta kergene oğuluro kiyitlere kütüetlere uanna siyenlere. Дорогую, любимую маму, бабушку Евдокию Николаевну Даниленко поздравляют с юбилеем. От всей души желаем тебе много сил, неиссякаемой жизненной энергии и возможностей. Пусть будет крепким твое здоровье, счастливым взгляд и добрым сердце. Мы тебя очень любим, ценим и бережем. С днем рождения, родная! С любовью и наилучшими пожеланиями, родные! Эстеңник таптыр кергене нехирек иелерин эйга себелерин чурапчулугун мырыла нехилигин олоктогу Мария Андреевна Собакинаны үбүлүйдө халтун 5 саанын эгаделилер керем аны кейлерге мактал тылдырынан ыллар. Өр сылларга балыга беринилер түкүлелебик кинен Джон Сергатык табылату уулу. Биеха түйөтөгө күн сирин көддөрөн ылдыкта санагынан сүбегенен үйбүлгүнен олокко бебит сол бутун буллар быккар барга мактал бутун тиеддебит. Күндүк эбитигер багарабыт чеген дуруубияны, өрүү кыр жыбат эдер дууганы.
Өтчетін сылас тапталын сендері миннегес мечәддерін сүрек қар бұргар сөңірдің, санаң сандардың үйен ұхатын, айылғаттан берілі бі талбаталаның ұраты, жоғырың тұпса, тұрғыра, жон бігіре білін ұла тұрдың. Биге иген олус күйске таптыбы, сырылатчы сылдыбы дилер, ис сүректтен кергене, оғылыры, күтюете, сендері. Каңыла сылуғын қачықат нәйлегер олырыр, орта қалыматтан түріттәғ істіңнік таптыр күн күбей иелерін, істің әйәғәс әбәлерін Анастасия Алексеевна Куприянованы. 6-15 сағын тол бұтынан етейтік істіңнік әғірделілер кергені оғылыры сиенлері күтуеті онына кейді. Ән істің үті санаң, атақ саны соқ көнің, өрі бие қаныр қығамның ғен сірге дие сүгіруен тұран мақтанабыд. Бағарабыт әйеқа қытанық дұрубияны, ұғын жол бұғығылақ олығын. Амарық сүрің сылаға намара батын, баға санаң барыта толын. Күйске таптығыд, сыластық сырылатшы сыллығы біттелер, самай чугас күндік елергер. Қанұры жекерген жылғатын, қарғым қарата керете, қарыстан керекчі тұтам мұны бұқұрдық. Ұжору салған бара тұрып, ікпіс үрәқтен әтебен, үс сүрәқ күні көрі бітім, кәні бітім баста кі әрдіпіні онна үйері бін. Көр бі жомар ұлан тойыбын, күнді тәрәп біттер, Донғу ер сүрәқтер, үйгер сүктер жоным, Әйе қа қолоным, ия онна аға, Мақталы бәйе қи, үйері көті көрсер, Үйтік бір жомарым. Күн күвей әйе қыс мінеем, Куалы қылбаян олар, Сүктер жоным, әйе қа қолоным, ия уанна аға, мақтали бәйе қи, ері кәті көрсе, үйтік бір жонларым, күнді тәріп бүттер, қолғы ер сүрәптер, үйгер сүктер.